Hello, my amazing people. Welcome back to our channel. Thank you for your support. Thank you for helping us to share. Thank you for helping us to subscribe to this channel. Thank you for liking this channel. Really, this channel is growing all because of you guys. Thank you very much. As you all know, here we give you latest gist about celebrities. We give you things happening around the world. Here we give you hot. Like here, we dey give you raw, you know. So my people, we don come back again o. Today matter, this one dey make me dey laugh. I dey laugh because we know say this one go ever happen. Ehen. We just, you know, wetin dey call karma. We know say e go visit Judy Austin. Ehen. Because Yul Edochie don tell us say, "I am done, I am fed up." Hey, my goodness o. Sister say e no dey gree o. This is not our promise o. This is not our agreement. Hey, make una see wahala. Nothing Musa no dey see for gate, my people, because na him dey open the door, na him dey close the door, na him dey open the gate, na him dey close the gate. Hey, make una see me see Matthias o. Sister say she no dey gree. E say this one no be the agreement. Una come see problem o. As we dey talk so, my people, una know say I drop video when I talk say Yul don finally come house. E don come back to May to make peace so that dem know the way forward, because he don see am say he no get rest of mind. Everything wey he dey do, no one dey work for am, because no matter how he dey try hard, nobody dey see am. If he drop a comment, even though he dey say he greet una o, everybody go change am that platform to insult. A lot of them go dey tell am say, "Go house, go home, go and fix your home," this and that, you understand? Even when he dey advise, dey try to advise, dey advise other people, nobody dey take. Imagine the other time when they try dey advise whether na Funke and her husband, a lot of comment, people, you know, attack am say, "Come, guy, go and fix your home. You never fix your home, you dey advise person. So, guy, just keep quiet," you understand? So he no dey really dey get positive comment again. You know, the online in-law no give am space because he no expect this one. If, for example, say somebody tell am say, "This thing wey you wan go talk publicly, you for no talk am," he say he know, maybe for no come out. But wetin he be expect, he be just feel say as normal people be na, maybe as he just talk the thing, people just talk am one day, 2 days, maybe 1 week, the thing go just fly like normal news down. But he no know say this him own na history wan make. Because this Yul Edochie matter, e don dey make history because e don dey for months, e no gree comot for ground, my people. Even me myself, the thing dey weak me. You understand? But you get the matter. As e take dey come, we dey bring am dey come. So my people, wetin dey ground say Yul Edochie now, we dey hear now for right source say Yul Edochie don tell Judy Austin say, "I am done." You no dey understand. "I am done" no mean say he leave the pikin with her. No, "I am done with the relationship." No be as him take plan am, e no work like that. So him don fed up. We fit co-parents, but marriage of a thing, e no go work. Hey, hey. Judy Austin, una know say Judy Austin now. You know say some people dey pretend. This social media, you can come up with anything. If you dey cry now, if you use 5 minutes now, you go put powder for face, talk. You no go know wetin dey pass through. Una know say Judy Austin for long, e no gree post before e come post that day. You understand? Say if you no dey happy, na you dey dull yourself. So my people, Judy Austin, they say e don dey pass through many things, because we still hear for another source say Judy Austin say he prefer to be a single mother than to dey fire, because this fire too much for am. Because e no go any place where e go go now where people dey welcome am. People no dey use good eye dey look am. Because why? Na wetin e do. Everybody dey May side. 99% dey May side. If the one person dey her side, 99% dey May side. Every woman or every man when worm dey eat for e belle, they dey join May, because everybody dey reason am say e no good. How can you scatter marriage for 18 years? Marriage wey don last 18 years or more than 18 years, you come inside, you come scatter am. No be say dem no get children together. No be say wetin you wan come talk say you wan come do for the marriage now. Okay, the man no get happiness since. Oga, wetin you come dey wait for up to that extent, that years? You come wait 14, 18 years before you come say you wan come talk say May now your wife no dey give you happiness, na make you go outside. Make we reason am like that, say May no dey give am happiness, na make am go outside. For 18 years, oga, you for no stay reach like that now. Huh? You for separate. Before you go meet Judy Austin, you for just call May, say this thing no dey work between us. Make everybody go your own way. If you do am like that, nobody for get your time, oga o. If say na like that you do am, nobody for get your time. As you dey come say, as you dey tell us now say you entitled to marry two wife now, a lot of people dey ask now which religion you be, because you be Catholic. The Catholic allow you make you marry the two wife? Because we no know now which one, whether na Muslim you don join now or the tradition, I don't know which one you dey for inside. You dey get am? So, guys, as Yul dey get all this, you know, this fire, dey get all this torment, e no fit bear am again. You understand? Now e come let us know say e don tire. E no get who go fit bear this kind pain, who go fit get all this kind hot body. Now make May, our beautiful lady, that one dey say dey go, that one no get time. If una watch am now, orphanage wey she never open now, people don dey negotiate, people don dey give her scholarship, people don dey do orphanage wey she never even, you know, launch. People don dey support her, people don dey help her. You get my point? The woman dey get help. So anywhere where she go, if she even talk her story, people wey don know her story, dem dey give her helping hand. The husband no know say just use her open door for her. So when Yul don see say May no come down, she no go that depression wey dem be dey feel say e go fall put, e no fall put. So now e come come back to him sense say na him go lose. If he leave this woman, na him go lose, because Judy Austin wey you dey go meet now, nobody. If 10 people dey support May, one person na go dey support Judy Austin. That's just the fact. So when he don see say na people wey dey May side, fans of May, e beat Judy Austin. E no get anybody, eh? Even though say e no be even Christian, mo comot Christian, wey get good heart, wey go join Judy Austin. E no get e be. Because a lot of people dey say, no be she start am, no be she be second wife. My dear, e get where dem for dey do second wife in peace. No be like this one. E no be traditional ruler. No be anything. Okay, wetin e dey use two wife do? Make una ask Yul Edochie for the first place. E no get any reason. So my people, una hear wetin we dey talk so. As we just dey talk so, dem say Judy Austin dey give bomber to bomber to Yul Edochie, fire for fire. Say no be so we take talk am, bros. This one no be our agreement. We must do this thing go. But Oga don tell am say we can't do this. And in the other hand, na him dey say e better be single mother than he go come enter fire. She dey fear for one hand, but she dey threaten Yul. Because why? He know say Yul, the kayamata don fail. Auntie me, you wan go do another one? Karma is real, because God no dey sleep. The God of May no dey sleep. He dey alive. Because wetin una say una take do am sorrow, God don really do am. So as we dey talk now, dem say una sister na come dey depression. Na she dey pass depression now. That is Judy Austin. Dem say Judy Austin dey through depression now. Una dey see her now, she no dey come out often, all those kind thing. My people, wetin we go do? May God have mercy on her, because na she be wan destroy person o, but God come turn this thing around. So my people, wetin I dey try talk, wetin I dey try come give una now say Yul Edochie dey give sound warning to Judy Austin to stay off. I am done, I am done. Dem say na e tell Judy Austin, but Judy Austin no wan hear. My people, this matter, e get as e take dey, as e just take dey corner small, come drop am for una say the matter wey dey so, everybody don dey against Judy Austin. The family no fit accept am. So Judy Austin, abeg pack well, una understand? Abeg, if this one na your first time you dey come across my channel and you never still subscribe, abeg do me favour. Make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscribers, twale for una, thank you for the love. Ah, God na go bless una. So my people, as the matter just take dey corner, say I come drop am for una. Say Yul Edochie say him don through with Judy Austin. He don use dump, and Judy Austin dey let us know say you no fit use me dump me. Hey, make una see matter. My people, wetin una think about this matter? Make una drop una comment for the comment section. Make we finish this story for there. Una feel say as Yul don finally come to his senses now, say no be good thing do, and the Judy Austin, wetin una feel about this Judy Austin? Say as e take dump am, na bad thing do, because a lot of people say e no fit dump am like that, because na promises he promise Judy Austin, na make Judy Austin gree for am. If he no give am promises, Judy Austin for no gree for am. My people, na Judy Austin na dey desperate, because if you no dey desperate, how you go accept marry a family man wey you know say e get family? You no find single man follow. My people, na here we go leave am o, make the video not too long. Make we finish the gist for the comment section. I go see all of una for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o.